מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף טז עמוד ב'. לאמיר הייבן דף טז עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. שוב פעם אחת גזר רבי. דאס הייסט אזוי. אונז האבן געלערנט אין ארץ ישראל א נידוי דאס האלט זיך פאר דרייסיג טעג. חרם א העכער מדריגה, דאס איז ongoing. שפעטער האב איך א שוואכע מדריגה די נזיפה. דאס האט די גמרא געזאגט דאס האלט זיך פאר זיבן טעג. האט די גמרא געפרעגט, מען זעט דא א מעשה מיט רבי, דאס הייסט רבי שמעון זיין זון האט צוזאם געלערנט מיט בר קפרא, און בר קפרא האט געזאגט אזא כאילו עפעס א זאך וואס האט נישט אזוי געפאלן, האט ער נוהג געווען נזיפה, ווי לאנג האט ער געהאלטן די נזיפה? דרייסיג טעג. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך זע נזיפה האלט זיך לענגער, ס'איז נישט נאר זיבן טעג ס'איז דרייסיג טעג. און שוב פעם אחת גזר רבי, א צווייטע מעשה וועל איך דערציילן מיט רבי, וואס ער האט געמאכט א גזירה שלא ישנו התלמידים בשוק. א מענטש זאל נישט לערנען מיט זיינע תלמידים אינדרויסן אויפן גאס. מען קומט זיך צוזאם לערנען תורה, הערליך שיין און וואויל, אבער אין בית מדרש אינעווייניג, נישט אינדרויסן אויפן שוק. און מאי דרש, פון ווי האט ער דאס גענומען, וואס האט ער גע'דרש'נט? האט ער גענומען דעם פסוק חמוקי ירכיך כמו חלאים, זיס זענען די, sorry, באהאלטן זענען דיינע סיי, כמו חלאים אזוי ווי די צירונגען וואס איז מעשי די אומן. האט ער געטייטשט דעם פסוק, חלאים איז כאילו קראנק, דער תלמיד חכם וואס מאכט זיך קראנק אויפן תורה, ער געבט איבער ימים מיט טעג מיט נעכט פאר תורה, איז כמו ירכיך חמוקין, איז אזוי ווי די סיי וואס זענען צוגעדעקט. ער טייטשט אזוי, מה ירך בסייסא, אזוי ווי די ירך, די סיי פון א מענטש איז צוגעדעקט, אף דברי תורה בסייסא, אזוי אויך תורה דארף מען לערנען בסייסא. ווי ווייס איך אז דאס רעדט זיך פון תורה, ווייל ס'שטייט דארטן מעשה דאימן, און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן די פסוק באציט זיך אויף תורה, און די תורה דארף ווערן געלערנט בסייסא אין א בית מדרש אינעווייניג, נישט מאכן א גאנצע גראטשקע דערפון, ס'דארף לערנען אין בית מדרש. אבער יצא רב חייא, רב חייא איז ארויסגעגאנגען, ושנה לשני בני אחיו בשוק, ער האט יא געלערנט מיט זיינע צוויי nephews האט ער געלערנט תורה בשוק, ווער זענען געווען די צוויי nephews? לרב ולרבה בר בר חנה. יעצט שמע רבי, רבי האט געהערט אז זיין תלמיד רב חייא געגאנגען לערנען תורה אויפן שוק, איז הקפיד, האט ער גאר שטארק מקפיד געווען אויף דעם. יעצט איין טאג אתא רב חייא לאתחזויי ליה, רב חייא קומט אים באזוכן, אמר ליה, געבט רבי צו אים אזא זאג, איי איי, כאילו רב חייא האט זיך געמוטשעט צו זאגן א ח', אנשטאט צו זאגן חייא, האט נישט געקענט זאגן דאס ווארט ח', האט ער געזאגט כאילו איה. און וועגן דעם געבט אים אזא רוף, מאכט אביסל חוזק פון דעם כביכול, און ער זאגט אים, מי קורא לך בחוץ, קוק ווער רופט דיך אינדערויסן, דאס הייסט, גיי ארויס פון דא, יא? איך זאג עפעס א פסק דין, איך זאג מ'זאל נישט גיין לערנען בשוק, גייסטו און דו גייסט לערנען תורה אינדערויסן, גיי אינדערויסן, זוך דיך א צווייטן. יעצט די מפרשים רעדן שוין, אז דער רבי האט געזאגט מ'זאל נישט גיין לערנען די שוק, קומט רב חייא און גייט יא לערנען, וואס פאלט אים בכלל איין? און אויף דעם איז דא צוויי מהלכים. אדער קען מען זאגן אז ער האט פארשטאנען, דער פסוק וואס ער האט דא געהאט איז דאך נאר א דרוש. און גיין נעמען א תורה און גיין גיין קעגן א פסוק ווי מ'וועט זעהן איז באלד רבי חייא האט געהאט א פסוק, האט ער געהאלטן זיין רבי גייט קעגן א פסוק. און פאר דעם אז דער רבי זאל גיין קעגן א פסוק קען איך נישט טון. דארף נישט גיין פאלגן דעם רעבן. דאס איז איין מהלך. אנדערע מהלך איז, אז ער האט פארשטאנען די גאנצע סיבה איז געווען, ווייל ער האט געהאלטן אז די מינוט וואס דער רבי שטייט אויפן גאס און מען לערנט תורה, מאכט זיך קופקעס, מענטשן קומען הערט צו, עס ווערט א גאנצע גראטשקע. פון דעם האט ער געהאלטן דאס איז נישט קיין כבוד התורה. האט ער געהאלטן רב חייא, וואס צו גיין מיט מיינע צוויי nephews, ס'איז זייער נארמאל אז א פעטער גייט צוזאמען אויפן גאס מיט די nephews. איז פון דעם דאס וועט נישט מאכן קיין גראטשקע, ס'וועט נישט אויפוועקן קיין ציבור דארט וואס זאלן צוקומען צוהערן צוקוקן, עט אלעס בלייבן שטילערהייט, האט ער געהאלטן אז ער מעג עס טון. למעשה רבי האט ער זייער שטארק געשטערט. יעצט ידע דנקט מילתא בדעתיה, האט רבי חייא יעצט פארשטאנען אז דאס האט זייער שטארק פארדראסן רבי, איז נהג נזיפה בנפשיה, האט ער זיך אליינס אונטערגענומען א נזיפה, ווי לאנג? תלתין יומין, פאר דרייסיג טעג. יעצט ביום תלתין אויפן דרייסיגסטן טאג, שלח ליה, שיקט אים רבי א message, תא, קום צוריק. הדר שלח ליה, שיקט אים אבער נאך א message, דלא ליתי, ניין ניין ער קומט נאכנישט. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ער רופט אים קום, ער זאגט אים ניין קום דאך נישט, מעיקרא מאי סבר ולבסוף מאי סבר, וואס דער שפיל דא, רבי זאגט אים קום, ניין ניין קום דאך נישט, כאילו וואס, וואס האט ער געמיינט, פארוואס זאגט ער לכתחילה יא, שפעטער זאגט ער אז נישט. און אויף דעם די גמרא מסביר, מעיקרא סבר מקצת היום ככולו. לכתחילה האט רבי געהאלטן, דא okay, געמאכט נזיפות, פיין ס'איז גענוג, די דרייסיג טעג זענען שוין אריבער, יא, נישט די גאנצע דרייסיגסטע טאג, מ'האלט נאך אינמיטן די דרייסיגסטן, אבער מ'זעט דאך ביי אבילות מקצת היום ככולו, איז לאמיר דאס אויך דא צולייגן, מקצת היום ככולו, ס'איז טאקע נאך נישט אדורך די גאנצע דרייסיגסטע טאג, אבער מקצת היום ככולו קען שוין קומען. האט אים גערופן. ולבסוף סבר, שפעטער האט ער מחליט געווען ניין, לא אמרינן מקצת יום ככולו, ביי אבילות זאג איך אזא דין, דא ביי נזיפה ווי זעה איך מ'זאל זאגן אזא סארט דין? האט ער געשיקט נאכאמאל א שליח זאגט ניין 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 קום נאכנישט, דערווייל קום נישט. למעשה לסוף אתא, צום סוף איז ער יא אנגעקומען. אמר ליה, פרעגט אים רבי אמאי אתית, וואס ביסטו אנגעקומען? האט ער געשיקט א צווייטן זאגן קום נישט, וואס קומסטו? אמר ליה האט ער געזאגט דשלח לי מר דליתי, איך פארשטיי נישט, איך בין confused, דו האסט מיר דאך געשיקט א שליח איך זאל יא קומען. פרעגט אים צוריק יא אבער והא שלחי לך דלא תיתי, איך האב דיר געשיקט א צווייטן שליח זאלסט נישט קומען, און וואס האסטו געפאלגט דעם ערשטן גיי פאלג דעם צווייטן. אמר ליה האט אים געזאגט sorry, זה ראיתי וזה לא ראיתי, דעם ערשטן שליח אים האב איך באגעגנט, פון אים האב איך באקומען די message איך זאל קומען בין איך טאקע געקומען, אבער זה לא ראיתי, דעם צווייטן שליח אים האב איך נישט געזען, האב איך קיינמאל נישט געהערט די message איך זאל נישט קומען, פארדעם בין איך געקומען. קרי עליה האט דער רבי גערופן אויף אים דעם פסוק, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו. ווען דער אייבערשטער וויל עפעס א זאך אויספירן, איז אפילו די אויביו פון א מענטש וועלן זיך צושטעלן צו דעם. דאס הייסט צו זאגן א מענטש קען טראכטן, א מענטש קען פלאנען, א מענטש קען דאס. ווען דער אייבערשטער וויל עפעס א צווייטן וועג, גם אויביו ישלים איתו, אלעס גייט זיך אויספירן די וועג פונעם אייבערשטן. איז פאר דעם דער אייבערשטער געוואלט דו זאלסט יא קומען, וועט דער ערשטער שליח אים האסטו טאקע באגעגנט, דעם צווייטן שליח אים האסטו קיינמאל נישט באגעגנט. פרעגט אים אבער, זיי מיר מסביר רבי חייא, מאי טעמא עבד מר הכי? איך האב דאך געזאגט מען זאל נישט גיין לערנען תורה אויפן גאס, ביסטו געגאנגען האסט יא געלערנט, זיי מיר מסביר פארוואס? אמר ליה, זאגט אים רבי חייא, פשוט, דכתיב, כ'האב א פסוק, די פסוק זאגט אונז, חכמות בחוץ תרונה. האב איך פארשטאנען, די חכמה דאס הייסט די תורה בחוץ תרונה, אינדערויסן זאל עס זאל עס געהערט ווערן, און פאר דעם זאג איך פארשטיי נישט וואס דו האסט געזאגט אז מען זאל נישט ליינען, לכאו' די פסוק זאגט אונז מען זאל יא גיין, בחוץ תרונה, אינדערויסן זאל עס געהערט ווערן, און פאר דעם בין איך געגאנגען לערנען אינדערויסן. אמר ליה, זאגט אים רבי, ניין, מאכסט א טעות, אם קרית לא שנית, אויב דו האסט געלערנט איינמאל דעם פסוק, האסטו נישט איבערגע'חזר'ט, ואם שנית לא שילשת, אויב האסטו עס צוויי מאל געלערנט, האסטו עס נישט דריי מאל איבערגע'חזר'ט, ואם שילשת לא פירשו לך, און אויב האסטו עס יא שוין איבערגע'חזר'ט דריי מאל, מען האט דאך נישט ריכטיג מסביר געווען דעם פסוק. חכמות בחוץ תרונה, פשט פונעם פסוק איז כדרבא. און אוודאי מיינט נישט זאגן אז רבי האט געזאגט כרבא, ווייל רבי האט דאך געלעבט אסאך פאר רבא, ס'מיינט נאר צו זאגן כרבא ווי רבא פלעגט עס אייביג זאגן, די גמרא לייגט עס צו כאילו. דאמר רבא, רבא פלעגט אייביג זאגן, כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. די פסוק וויל זאגן זאלסטו וויסן, א תלמיד חכם וואס לערנט אינעווייניג אין בית מדרש, ער קומט צו צו די עומקא פון די סוגיא, ער קומט צו צו א פסק, ער קומט צו צו א קלארקייט, ווען מען רעדט אין בית מדרש, מען שמועסט, מען דיסקוטירט אין בית מדרש וואס איז די הלכה, און דער תלמיד חכם קומט ארויס מיט א מורא'דיגע קלארקייט, מענטשן וועלן גאר שטארק הנאה האבן דערפון, און מען וועט נעמען זיין פסק און מען וועט עס ווייטער איבערזאגן, און מען וועט עס זאגן בשם אומרו, ווער האט עס מחדש געווען, ווער האט עס קלאר אוועקגעלייגט, איז אויף איינמאל הייבט מען אן צו רעדן פון דיין נאמען. איז זאלסטו וויסן, בתורה בפנים, כל העוסק בתורה מבפנים, יעדער איינער וואס זיצט דארט באהאלטן אין זיין ווינקל, ער זיצט און הארעוועט אין בית מדרש, נישט אויפן גאס, אין בית מדרש, ער זיצט און ער פארברענגט, און ער מוטשעט זיך אויפן תורה, און ער קומט ארויס מיט א קלארקייט, צום סוף, תורתו מכרזת עליו מבחוץ, צום סוף זיין נאמען וועט ווערן גרויס אויפן וועלט, זיינע פסקים וועלן ווערן גרויס אויפן וועלט, און דאס מיינט די פסוק צו זאגן. אבער נישט מיינט צו זאגן אז מען דארף גיין אויפן גאסן, גיין פרעדיגן, גיין לערנען תורה ברבים, ניין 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 דאס מיינט עס נישט, תורה דארף ווערן געלערנט אין בית מדרש, און אזוי האב איך דיר טאקע געזאגט, און איך האב עס טאקע מרמז געווען פונעם פסוק וואס איך האב דיר פריער געברענגט. דער פסוק וואס דו האסט געזאגט, דאס גייט אויף א צווייטע זאך ווי איך האב דיר יעצט מסביר געווען. נאר פרעגט די גמרא, והא כתיב, לא מראש בסתר דיברתי, דער אייבערשטער זאגט אין אנהייב, דאס הייסט די ערשטע פון עשרת הדיברות, דאס איז נישט געווען בסתר דיברתי, נישט שטילערהייט, פארקערט, ס'איז געווען א מורא'דיגע פאמפעריי, די גאנצע וועלט האט געוואוסט, די גאנצע וועלט האט געציטערט, קולות וברקים, געווען א מורא'דיגע גילוי אויף דעם, און אויף דעם זע איך דאך אז תורה דארף מען יא לערנען אויף אזא אפנקייט. און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ס'איז דא טאקע אזא צייט, אבער ההוא ביומא דכלה, דאס איז נישט סתם אזוי ווען מ'גייט זיך דא דיסקוטירן אין הלכה, וואס למעשה, וויאזוי פארשטייט מען א סוגיא, וויאזוי פארשטייט מען וויאזוי לערנט מען א זאך, טיפע זאכן דאס דאס געהערט אין בית מדרש. יומא דכלה מיינט צו זאגן מ'קומט צוזאם פאר יום טוב, די המון עם דארף וויסן וויאזוי גייט מען צו צו א יום טוב, וואס זענען די הלכות פון א יום טוב, וואס קען איך יא מאכן וואס קען איך נישט מאכן, אביסל דרש, אביסל אגדתות, די סארט זאכן פאר יום טוב, דאס טאקע דאס איז בציבור, דאס קען זיין אינדרויסן, יעדער זאל מיטהאלטן מיט דעם, אבער סתם אזוי תורה זאלסטו וויסן דאס באלאנגט אין בית מדרש. נאר פרעגט די גמרא ורב חייא, דו רב חייא, האי חמוקי ריחייך, מאי עביד לה, דער פסוק וואס רבי האט גענוצט אלס ראיה צו זיך, וואס מאכסטו מיט דעם פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא מוקי לה בצדקה ובגמילות חסדים. ער זעצט דאס איין אז די פסוק גייט פאר צדקה. ווי וויכטיג ס'איז א מענטש וואס געבט צדקה, זאל עס מאכן בסתר. יענער באקומט די געלט, ער דארף זיך נישט שעמען פאר דיך, ער דארף נישט מיטהאלטן, ער דארף דיך נישט קומען זאגן א שכוח, זאל זיין באהאלטן, אזוי אויך די גמילות חסד וואס דו מאכסט, נישט יעדער מוז מיטהאלטן, נישט יעדער מוז וויסן וואס דו האסט געגעבן, און אפילו ווען דו געסט, מאך עס דו אויך בצנעה, דארפסט נישט פונקטליך וויסן ווי דיין געלט איז אנגעקומען, וועלכע עני האט עס באקומען, יא, ניין, ריכטיג, דו דארפסט איבערגעבן פארשטייט זיך פאר א פארלעסליכע פלאץ, און די רעשט זאל דערין ווערן מסודר, קיינער זאל זיך נישט מוזן שעמען, קיינער זאל זיך נישט גרויס האלטן מיט דעם, און אויף דעם האט ער געהאלטן, אויף דעם גייט די פסוק. נאר די גמרא ענדיגט צו מיט די קשיא און פרעגט די גמרא יעצט, אלמא נזיפה דידהו תלתין יומין, זעה איך דאך למעשה פון דא פון די צוויי מעשות, ביידע מאל זעה איך דארטן אז ס'איז געווען א נזיפה, און ביידעס מאל זעה איך אז ס'איז געווען נישט זיבן טעג, נאר ס'איז געווען דרייסיג טעג. און פון דעם פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר געזאגט א נזיפה איז זיבן טעג? לכאורה זעה איך א נזיפה איז דרייסיג טעג. אויף דעם ענטפערט די גמרא נזיפת נשיא שאני, ווען די נזיפה קומט פון א נשיא ווי רבינו הקדוש, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס אנדערש, האט עס א שטערקערן כח, האט עס א גרעסערע משמעות, און פון דעם זאלסטו וויסן האלט זיך עס טאקע דרייסיג טעג. א נארמאלע נזיפה פון ארץ ישראל, דאס איז נאר זיבן טעג, אזוי ווי די גמרא האט פריער געזאגט. פרעגט די גמרא איין מינוט, ונזיפה דידן כמה הוה? מ'האט יעצט אלץ גערעדט אין ארץ ישראל, אונז האבן אויך מסביר געווען אז די נידוי פון אונז איז אזוי ווי די איז אזוי ווי די נזיפה פון ארץ ישראל, דאס הייסט אונזערע נידוי אין בבל איז נאר באמת זיבן טעג, און אויב אזוי פרעגט די גמרא פיין, אז אונזערע נידוי איז נאר זיבן טעג, לאמיר עס פארשטיין וואס איז אונזערע נזיפה, און נזיפה דידן כמה הוה? און אויף דעם זאגט די גמרא חד יומא איז נאר איין טאג. זאגט די גמרא כי הא דאמר כי הא דשמואל ומר עוקבא. אזוי ווי איך וועל דיר דא דערציילן עטליכע מעשות. די ערשטע מעשה וועט זיין פון שמואל ומר עוקבא. די מעשה איז געווען דארטן אז כי הוו יתבי גרסי שמעתא ווען זיי פלעגן לערנען צוזאמען, הוה יתיב מר עוקבא קמיה דשמואל בריחוק ד' אמות. דאס הייסט, מר עוקבא איז געזעסן פאר שמואל, שמואל איז געווען דער רבי, און מר עוקבא איז געזעסן פאר אים צוצוהערן, לערנען פון אים, אבער געווען אביסל אוועקגערוקט מיט ד' אמות, צו ווייזן די רעספעקט, ס'איז דא א רבי, שמואל, ס'איז דא א תלמיד מר עוקבא, ער זיצט אביסל אוועקגערוקט פון אים. פארקערט אבער, כי הוו יתבי בדינא, ווען ס'איז געקומען צו זיצן א דין תורה, הוה יתיב שמואל קמיה דמר עוקבא, דעמאלטס איז געווען פונקט פארקערט. מר עוקבא ער געווען די נשיא, ער געווען די אב בית דין, so ער געווען די ראש פונעם בית דין, so ער געזעסן אויבן אן קלאמפערשט, און שמואל איז געזעסן אביסל אוועקגערוקט, ווייטער צו ווייזן די רעספעקט וואס שמואל האט פאר מר עוקבא, און ער איז אויך געזעסן אין בריחוק ד' אמות. יעצט והוו חיקו ליה דוכתא למר עוקבא בציפתא, וואס מ'האט געטון איז, די פלאץ וואס מר עוקבא איז געזעסן, איז געווען עפעס א מער חשוב'ער פלאץ, און מ'האט אריינגעגראבן אין די ערד געמאכט א שטיקל א לאך דארט אין די ערד, אז ער זאל זיצן אביסל נידריגער, און מ'האט עס צוגעדעקט בציפתא דאס איז מיט א mat פון א מחצלת, ויתיב עילויה און דארטן איז ער געזעסן, כי היכי דלישתמען מיליה, כדי אז מר עוקבא זאל קענען אונטערהערן וואס שמואל זאגט. דאס הייסט פון איין זייט איז שמואל געווען גרעסער אין תורה, און פאר דעם ווען עס קומט צו לערנען איז שמואל געזעסן אויבן אן, מר עוקבא געזעסן כאילו דעם תלמיד. ווען עס קומט צו א פסק דין איז געווען פונקט פארקערט, מר עוקבא איז געווען דער דיין, ער איז געווען דער ראש, ער איז געווען דער נשיא, דער אב בית דין, און שמואל איז געזעסן אביסל נידריגער, כאילו אויף אביסל א צווייטע position, אבער דאך מר עוקבא'ס בענקל איז געווען אביסל נידריג כדי ער זאל נאכאלץ קענען צוהערן וואס שמואל זאגט דא אונטער. כל יומא הוה מלוי ליה מר עוקבא לשמואל, יעדן טאג נאכן טאג האט זיך געענדיגט, איז מר עוקבא באגלייט שמואל עד אושפיזא ביז צו זיין גאסטגעבער. דאס הייסט, מר עוקבא ער האט געוואוינט אין די שטאט וואס איז געהייסן כפרי, שמואל קומט באמת פון די שטאט פון נהרדעא, איז פארדעם שמואל געקומען אויסהעלפן זעט זיך אויס דארט אין די בית דין. יעצט סוף סוף טאג, מען האט געענדיגט דעם טאג, קומט מר עוקבא און ער באגלייט אהיים שמואל צו זיין גאסטגעבער. יעצט יומא חד איין טאג, איטריד בדיניה, מר עוקבא איז געווען זייער פארטראכט אין עפעס א פסק דין, יא ריכטיג גע'פסק'נט, נישט ריכטיג, ווי אזוי דארף מען פסק'נען, עפעס א א שווערע משפט געווען דארטן, און הוה אזיל שמואל בתריה, ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז מר עוקבא האט בכלל פארגעסן גיין באגלייטן שמואל, און פארקערט שמואל איז געגאנגען דא עס באגלייטן מר עוקבא. כי מטא לביתיה, ווען מר עוקבא איז אנגעקומען צו זיין שטוב, אמר ליה, זאגט אים שמואל צו אים, לא נגהא לך, ס'איז דיר נאכנישט טונקל? כאילו מ'גייט יעצט ארויס פון בית דין, מ'גייט ארויס פונעם פסק דין דא, און איך גיי דיך נאך כאילו, און לאמיך יעצט אהיים גיין, שוין גענוג געווען, ס'איז א לאנגע טאג געווען, לאמיך אהיים גיין, און ער בעט אים, לישרי לי מר בתיגרא, איך בעט דיך, לאמיך יעצט אהיים גיין, געב מיר רשות, דו ביסט דאך דער נשיא, דו ביסט דאך דער אב בית דין, סאו ביז יעצט בין איך דיר נאכגעגאנגען, וואס אפילו נארמאל מאכט מען פארקערט, אבער דו ביסט געווען זייער פארטראכט בין איך דיך נאכגעגאנגען, האב איך דיך באגלייט, כ'בעט דיך יעצט רשות לאמיך אבער אהיימגיין. יעצט ידע דנקט מילתא בדעתיה. מר עוקבא האט פארשטאנען אז שמואל האט דאס געשטערט די גאנצע מעשה, ווייל נארמאל ווערט ער אהיים באגלייט, יעצט האט ער כאילו אהיים באגלייט מר עוקבא, און האט פארשטאנען עס האט אים געשטערט די גאנצע מעשה, איז נהג נזיפה בנפשיה, האט ער געפילט צו זיך נזיפותא בנפשיה חד יומא, האט ער זיך אריינגעלייגט אין אזא נזיפות פאר איין טאג. איז זעה איך ווייטער די מעשה האט זיך אפגעשפילט אין בבל, און די גאנצע נזיפה נאר געווען פאר איין טאג. און נאך א מעשה. ההיא איתתא איז געווען א פרוי, דהוות יתבא בשבילא, זי פלעגט זיך זעצן דארטן אויפן גאס, והוה פשטה כרעא און פשוט אויסגעשטרעקט די פיס, וקא מניפא חשלאי, און זי פלעגט אויך אויסווארפן דארטן אויפן ערד אזעלכע געשיילטע שעורין בארלי. והוה חליף ואזיל צורבא מרבנן, עס האט געוואלט דארטן אדורכגיין א צורבא מרבנן א תלמיד חכם, ולא איכנע מקמיה, און זי האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט פאר אים, זי ליגט דארטן אויפן ערד כאילו, זי זיצט אויפן ערד, פיס אויסגעשטרעקט, שפילט זיך דארטן מיט די קערנדלעך, און זי מאכט זיך נישט וויסנדיג פון דעם תלמיד חכם וואס גייט אדורך. אמר, האט דער תלמיד חכם געגעבן א זאג, כמה חציפה ההיא איתתא, וואס פאר א חוצפה האט די פרוי. אתא לקמיה דרב נחמן איז געקומען פאר רב נחמן, זי האט עפעס מורא געהאט פון דעם, אמר לה, האט רב נחמן געפרעגט די פרוי, מי שמעת שמעתא מפי מאי, האסטו געהערט עפעס א שמתא, דאס הייסט, דו האסט געהערט עפעס ווי ער שעלט דיך, מי שמעת שמתא מפי מאי? אמרה ליה האט זי געזאגט לא, ניין, דאס נישט. אמר לה האט ער געזאגט צו זי פיין, אויב אזוי, זיל נהיגי נזיפותא חד יומא בנפשך, וואס דו זאלסט טון איז, איין טאג זאלסטו זיך פירן מיט די נזיפה, און מיט דעם האסטו מסדר געווען דעם ענין. זע איך דאך ווייטער די גאנצע נזיפה איז טאקע נאר איין טאג. נאך א מעשה, זוטרא בר טוביה, הוה קא פסיק סידרא קמיה דרב יהודה. דער זוטרא בר טוביה, ער האט אייביג פארגעלערנט נ"ך פאר רב יהודה. דאס הייסט אזוי ווי אונז האבן היינט א סדר, מען ענדיגט גאנץ תורה א גאנץ יאר, דאס הייסט בראשית, שמות, ויקרא במדבר, דברים, מען ענדיגט די גאנצע חמשה חומשי תורה יעדע יאר, האבן זיי אויך געהאט א cycle פאר גאנץ נ"ך, און דער זוטרא בר טוביה האט עס פארגעלערנט פאר רב יהודה. יעצט כי מטו להאי פסוקא, ווען מען צוקומט צו דעם פסוק, ואלה דברי דוד האחרונים. דברי, האט ער פארשטאנען איז א לשון פון נביאה, און דא פארשטיי איך צו זאגן אז דאס איז געווען די דברי די נביאה פון דוד האחרונים. איז אויב אזוי זאגט ער אים, אמר ליה, זאגט אים זוטרא בר טוביה צו רב יהודה, די פאקט וואס די פסוק זאגט אונז אז דאס איז אחרונים, מכלל דאיכא ראשונים, דאס מיינט אויך צו זאגן, ס'איז דא ערגעץ ראשונים, ס'איז דא עפעס א אנדערע נביאה וואס דוד המלך האט געזאגט, און יעצט דאס איז שוין די דאס איז די אחרונים יעצט וואס מ'זעט דא. און פאר דעם פרעגט ער אים ראשונים מאי נינהו, ווי זענען די ראשונים? למעשה שתק, רב יהודה געבליבן שטיל. ולא אמר ליה ולא מידי, האט אים גארנישט געזאגט. הדר אמר ליה, חזר'ט ער איבער נאכמאל, און ער פרעגט אים, אחרונים מכלל דאיכא ראשונים, איז ראשונים מאי היא? כ'בעט דיך רב יהודה זאג מיר, זיי מיר מסביר, ווי שטייען די ראשונים? יעצט רב יהודה האט עס גענומען אויף אן אנדערע וועג. דאס הייסט באמת ער האט פשוט געוואלט איבערפרעגן, ווייל ער האט טאקע נישט פארשטאנען פשט אינעם פסוק. איך זעה דא עפעס אחרונים, מוז דאך זיין אז ס'איז עפעס דא ראשונים, פרעגט רב יהודה ווי איז דאס? יעצט רב יהודה האט עס פארשטאנען כאילו אז ער אטאקירט אים, איז אמר ליה זאגט אים רב יהודה, מאי דעתך? וואס פרעגסטו נאכאמאל איבער, וואס האסטו דא געמיינט? דלא ידע פירושא דהאי קרא, האסטו עפעס געמיינט צו זאגן אז איינער וואס ווייסט נישט צו זאגן דעם טייטש דעם פשט אין דעם פסוק, לאו גברא רבה הוא, דו מאכסט אים אוועק וואס דאס מאכט אים אויס חשוב'ע מענטש? ידע דנקט מילתא בדעתיה, האט ער יעצט פארשטאנען, הא, רבי יהודה נוצט אזא שארפע לשון, האט פארשטאנען אה, עפעס שטערט אים דא, ער האט עס פאלש גענומען, איז פארדעם נהג נזיפותא בנפשיה חד יומא, איז זוטרא בר טוביה האט גענומען אויף זיך א נזיפה פון איין טאג. איז ווייטער זעה איך פון די מעשה, נזיפה אין בבל דאס איז פאר איין טאג. יעצט די גמרא זאגט ודאתנן עלה מען רעדט שוין פון דעם פסוק, אויב אזוי לאמיר טאקע פארשטיין, מי האחרונים, איך פארשטיי יעצט וואס זענען די אחרונים, אויב אזוי מכלל דאיכא ראשונים, מוז דאך זיין אז ס'דא עפעס די ראשונים, און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן ראשונים מאי, ווי זעה איך די נביאה ראשונים פון דוד המלך? און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא צוריק גיין מיט איין פרק, אין פסוק שטייט, וידבר דוד לה' את דברי השירה הזאת ביום הציל ה' אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. דוד המלך זאגט א שירה צום באשעפער, דורך דעם וואס ער האט אים געראטעוועט מכף אויביו ומכף שאול. ער האט זיך בעצם גרויס משבח געווען דעם אייבערשטן, שכוח וואס דו האסט מיר געראטעוועט. נאר אמר לו, נאכדעם וואס ער האט געענדיגט די שירה, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, זאגט דער אייבערשטער צו דוד המלך, דוד, שירה אתה אומר על מפלתו של שאול, דו קומסט מיר זאגן שירה אויף די מפלה פון שאול המלך? זאלסטו וויסן, אלמלא אתה שאול, והוא דוד, איבדתי כמה דוד מפניו. זאלסטו וויסן ווען ענקער מזל וואלט געווען פארקערט, דיין מזל וואלט געווען די מזל פון שאול און שאול וואלט געווען דיין מזל, וואלט איך איבערגענומען שאול אסאך מאל מער ווי דיך. דאס הייסט, איך וואלט אים גענומען, I would have chosen him. ער איז אסאך א גרעסערע צדיק פאר דיך, זיין מדריגה איז אסאך העכער, גראדע ענקער מזל איז אנדערש, דאס הייסט, איך האב באשטימט דו זאלסט זיין קעניג, איך האב באשטימט דו זאלסט זיין מלך ישראל, פון דיר זאל ארויסגיין די גאנצע גזע, איז פיין, וועגן דעם פיר איך עס טאקע אויס, אבער נישט וועגן דיין גדלות, ווייל דו גייסט פארגלייכן די גדלות, דו גייסט פארגלייכן די צדקות פון ענק צוויי, זאלסטו וויסן, איבדתי כמה דוד מפניו. איך וואלט ענדערשער גענומען שאול ווי דיך, און פארקערט איבדתי כמה דוד מפניו. און היינו דכתיב, און דאס איז טאקע וואס דוד המלך זאגט דא ווייטער, שיגיון לדוד אשר שאל ה' על דברי קיש בן ימיני, אז פארקערט, איך האב דא געמאכט א טעות, שיגיון, איך האב געמאכט א טעות, איך האב געזאגט עפעס א שירה, און די שירה איז געווען אינגאנצן פאלש. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען די פסוק זאגט אונז אז דאס איז כאילו ווי די פסוק האט אונז פריער געזאגט ואלה דברי דוד האחרונים, מיינט דאס יעצט נישט צו זאגן עפעס א נבואה וואס ער האט דא געזאגט. דוד המלך זאגט זאלסטו וויסן, דאס זענען אלה דברי האחרונים, ווייל וואס איך האב פריער געזאגט איז פאלש. די גאנצע שירה וואס איך האב פריער געזאגט, מעק עס אויס, דאס איז נישט ריכטיג. מ'גייט עס נישט ארויסנעמען, אבער זאלסטו וויסן, די אחרונים, די ווערטער, דאס זענען די עיקר ווערטער. אבער נישט אז מ'רעדט פון עפעס א נבואה, ס'איז געווען א פריערדיגע נבואה, א שפעטערע נבואה, מ'רעדט נישט פון קיין נבואות דא. ער וויל נאר זאגן אז אלה דברי הדברים האחרונים, דאס איז ריכטיג, און וואס איך האב פריער געטון דאס איז פאלש. דאס זעט מען אויך אינעם פסוק שיגיון לדוד, אשר שאל ה' על דברי קיש בן ימיני. נאר אויפן לשון וויל די גמרא פארשטיין, דברי קיש בן ימיני, אויף דעם האט מען דאך געמיינט שאול וואס ער קומט פון שבט בנימין. וכי קיש שמו? זיין נאמען איז עפעס געווען קיש? והלא שאול שמו, וואס איז דער נאמען וואס דוד המלך געבט אים? אלא מה כושי משונה בעורו, אזוי ווי די כושי איז אנדערש מיט זיין הויט, דאס הייסט די קאליר איז דאך אנדערש, אף שאול משונה במעשיו, אזוי אויך איז שאול, אלס טיטל, אלס כבוד, אלס חשוב'ע זאך, ער געווען אנדערש, זיין צדקות איז געווען מער ווי א נארמאלער מענטש. און פאר דעם זאלסטו וויסן רוף איך אים קיש, ווייל זיין צדקות איז געווען גרעסער און העכער ווי יעדער אנדערע. כיוצא בדבר אתה אומר, איך זע נאך אנדערע פלעצער אויכעט, על אודות האשה הכושית אשר לקח, שטייט דארט ביי מרים וואס זי גערעדט אויף משה רבינו, על אודות האשה הכושית אשר לקח, וכי וכי כושית שמה, וואס עפעס משה רבינו'ס פרוי געהייסן כושית, והלא ציפורה שמה, איר נאמען איז דאך געווען ציפורה, אלא מה כושית, נאר וואס, אזוי ווי א כושית משונה בעורה, אזוי ווי די הויט איז אנדערשט, אף ציפורה משונה במעשיה. דאס איז געווען א וועג עפעס א שבח, כאילו אז ציפורה זי איז אנדערש, זי איז א צדיקת אויף איר אייגענע פארנעם, א צדיקת'טע, א צנועה, עפעס א העכערע פארנעם ווי יעדעם אנדערן. און פון דעם זאלסטו וויסן, איז דאס נישט בעצם א שלעכטע זאך, נאר וואס, דאס מיינט צו זאגן, כושית אלס גוטסקייט. און כיוצא בדבר אתה אומר, נאך אזא פלאץ זעה איך, וישמע עבד מלך הכושי, וכי כושי שמו, והלא צדקיה שמו, די קעניג דארט איז נישט כושי, נאר מען רעדט דארט פון צדקיה. אלא מה כושי משונה בעורו, נאר נאכמאל די זעלבע געדאנק, אזוי ווי די הויט פונעם כושי איז אנדערש, אף צדקיה משונה במעשיו, וואס איז געווען אזא צדיק, אזא גרויסער מענטש, פאר דעם האט ער געהאט אזא טיטל מלך הכושי. כיוצא בדבר אתה אומר, נאך אזא סארט זאך זעה איך, הלא כי בני כושים אתם לי בני ישראל, ועתה וכי כושים שמן, כלל ישראל אויב זייער נאמען איז כושים, והלא ישראל שמן, אלא מה כושי משונה בעורו, און דא רעדט מען אויפן שלעכטן וועג, אזוי ווי די כושי איז משונה בעורו, אף ישראל משונה במעשיהם מכל האומות, אז אויך די אידן זענען געגאנגען אנדערש ווי אלע אומות. דאס הייסט יעדע אומה, אפילו זיי האבן זיך אן אפגאט, אבער זיי בלייבן ביי דעם איינעם אפגאט, דאס איז זייער אפגאט, דאס איז זייער געטשקע, דאס איז זייער עבודה זרה, און מיט דעם בלייבן זיי. און כלל ישראל האט זיך א באשעפער, האט זיך א גאט, דער מלך מלכי המלכים, און זיי שפילן ארום, מען גייט צו דעם עבודה זרה, מען גייט צו דעם עבודה זרה. ענק זענען דאך אנדערש ווי יעדע אנדערע פאלק. און דאס איז דער נאמען כושי וואס זיי באקומען דא, וואס אזוי ווי די כושי זיין עור איז אנדערשט, אזוי אויך איז כלל ישראל אנדערשט מכל האומות. אמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב וואס שטייט דארטן ווייטער אין דעם זעלבן פסוק, דאס הייסט מען רעדט דא פונעם פסוק פון ואלה דברי דוד האחרונים נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם עול, און דא ברענגט ער יעצט דעם חלק נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם עול, זאגט ער אזוי, נאום דוד בן ישי שהקים עילה של תשובה, וואס ער האט אויפגעשטעלט און אוועקגעשטעלט דעם יסוד, דעם געדאנק פון תשובה, דאס הייסט נאכדעם וואס איז אדורכגעגאנגען די גאנצע מעשה מיט בת שבע. וואלט געקענט אויפגעבן און זאגן okay, חטאתי, איך האב געטון פאלש, און איך בין א פארלוירענע זאך, מיט מיך מער קען מען שוין נישט מאכן קיין תשובה, דער אייבערשטער וויל מיך נישט האבן, האט מיך נישט ליב, און פשוט אוועקגיין. און פארקערט דוד המלך, אפילו וואס איז געווען מלך ישראל, וואס פאר אים איז דאס געווען קלאמפערשט, כביכול, טאמער מ'קען זאגן אזא זאך, אזא שווערע עוולה, און דאס איז געווען א לימוד פאר יעדעם איינעם, אז דער אייבערשטער זאגט וועסט מאכן תשובה וועל איך דיר צוריק נעמען, אזוי ווי דוד המלך, זאלסטו וויסן יעדער איינער קען אייביג תשובה מאכן, נישט דא אזא זאך אין מענטש, איך האב פארפאטשקעט, איך בין אויס, איך האב פארלוירן, איך בין gone, זאגט דער אייבערשטער זאלסט וויסן, גיי דיך לערנען פון דוד, דער מלך ישראל האט געטון אזא זאך, אבער זאלסטו וויסן נאך אלץ האב איך אנגענומען דיין תשובה, איז אוודאי פאר יעדעם איינעם, איך וועל אננעמען זיין תשובה. גייט יעצט ווייטער צו די קומענדיגע פסוק, וואס שטייט דארט אין די פסוק, אמר אלקי ישראל לי דיבר צור ישראל מושל באדם צדיק מושל יראת אלקים. איז לאמיר דא פארשטיין דעם פסוק, פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס זאגט דא דער אייבערשטער כאילו צדיק מושל יראת אלקים וואס דער צדיק איז מושל אויפן אייבערשטן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. איז אויף אזוי זאגט ער אזוי, אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו הכי קאמר, דאס איז פשט דא, אמר, דוד המלך זאגט אז אלקי ישראל לי דיבר, אז דער אייבערשטער האט מיר געזאגט אז צור ישראל אני מושל באדם, איך בין דער האר, איך בין מושל אויף די מענטשן, און דער אייבערשטער וואס דער אייבערשטער וויל גוזר זיין אויפן מענטשן, דאס פירט ער אויס. אבער מי מושל בי? דער אייבערשטער זאגט ווער איז מושל אויף מיך? און אויף דעם זאלסטו וויסן צדיק, שאני גוזר, איך קען גוזר זיין, שאני גוזר גזירה, ומבטל, איך קען גוזר זיין א גזירה, אבער קען קומען דער צדיק, און דורך זיינע תפילות, דורך זיין מעשים טובים, דורך זיין נאנטקייט מיטן אייבערשטן קען ער עס מבטל זיין, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, מי מושל בי, ווער איז מושל אויף מיך, זאלסטו וויסן דאס איז דער צדיק, וואס ער מיט זיינע תפילות קען מבטל זיין שווערע גזירות. גייט די גמרא ברענגען נאך א פסוק דארטן, וואו די פסוק הייבט אן, אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבת, וגומר. לכאורה וואלט איך דא פארשטאנען, די פסוק זאגט אונז, אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, גיי איך אדורך יעצט שטארקע גיבורים וואס דוד המלך האט געהאט. נאר מען קוקט אן דעם פסוק, איז אינטערעסאנטע פסוק, יושב בשבת, תחכמוני, ראש השלישי, אזעלכע זאכן וואס מען זעט דא, דא רעדט מען נישט פון קיין מענטשן. און פון דעם וועט די גמרא פארשטיין מאי קאמר וואס זאגט דא דער פסוק. איז אמר רבי אבהו, איז רבי אבהו מסביר, הכי קאמר, איך וועל מסביר זיין וואס איז פשט אין דעם פסוק. ואלה שמות גיבורותיו של דוד. איך גיי דיך יעצט אדורכגיין א ליסט, די גרויסקייט, די גדלות, די שטארקייט פון דוד המלך אליינס. די ערשטע זאך איז יושב בשבת. ער זיצט טיף, דאס מיינט צו זאגן אז בשעה שהיה יושב בישיבה, ווען ער איז געזעסן און געלערנט, לא היה יושב על גבי כתרים וכסתות, איז נישט געזעסן אויף געשמאקע קישנעס, אויף דאכענעס, אלא על גבי קרקע, כאטש וואס ער איז געווען דער גרויסער דוד המלך, דער מלך פון כלל ישראל, זאלסטו וויסן איז געזעסן אויפן ערד, דכל כמה דהוה רביה עורא העירי קיים ווילאנג זיין רבי האט נאך געלעבט, הוה מתני לרבנן, האט ער פארגעלערנט פאר די רבנן על גבי כרים וכסתות, איז דער רבי טאקע געזעסן אויף כרים וכסתות, און די רבנן including דוד המלך זענען אלע געזעסן אויפן ערד. אבער כי נח נפשיה, ווען ער איז אוועק, הוה מתני דוד לרבנן, איז דוד געווארן דער רבנן, איז געווארן דער רבי דארט און ער האט פארגעלערנט פאר אלע רבנן. והוה יתיב על גבי קרקע, אבער ווייטער איז ער געזעסן אויפן ערד. אמרי ליה האבן די רבנן אים געזאגט, ליתיב מר אכרם וכסתות, דו ביסט דאך דער קעניג, דו ביסט אונזער רבי, פאר דיר פאסט עס גיין זיצן אויפן כרם וכסתות. לא קיבל עליה האט עס אבער נישט גענומען פון זיי. דאס הייסט דוד המלך האט געוואלט זאגן, יא כאטש איך בין קעניג, כאטשיג וואס איך בין דער מנהיג, כאטשיג וואס איך לערן ענק אויס תורה, זאלסט אבער וויסן, ווען עס קומט צו תורה, איך וויל זיין אויף יעדעמ'ס level. איך וויל נישט מען זאל מיך אנקוקן דוד מלך ישראל, מען וועט נישט קענען פרעגן, מען וועט נישט קענען רעדן מיט מיך נארמאל. דא ווען ס'קומט צו לערנען בין איך אזוי ווי יעדער איינעם און ער זיצט ווייטער אויפן ערד. און פאר דעם זאגט די פסוק תחכמוני, דאס מיינט צו זאגן אמר רב, אמר לה הקדוש ברוך הוא, הואיל והשפלת עצמך, וויבאלד דו האסט דיך נידריג געמאכט, תהא כמוני זאלסטו ווערן אזוי ווי מיך, תחכמוני, ח' מיט א ה' קען זיך מתחלף זיין, איז תהא כמוני, שאני גוזר גזירה ואתה מבטלה, איך בין גוזר א גזירה און דו וועסט עס קענען מבטל זיין מיט דיינע תפילות. ראש השלישי, זאגט די פסוק ווייטער, וואס מיינט דאס? תהא ראש לשלושת אבות, אין דעם זכות ווער דו ביסט, אין די זכות פון דיך דוד המלך, קוק דיין גדלות, קוק צו דו ביסט אנגעקומען, אז דו גייסט פאר די אבות הקדושים, דאס הייסט דו האסט אברהם יצחק מיט יעקב, ווער גייט פאר זיי? דוד המלך, לעולם הבא, לעתיד לבוא, גייט ער פאר זיי. זאגט די פסוק ווייטער הוא עדינו העצני, זאגט די גמרא כשהיה יושב ועוסק בתורה היה מעדן עצמו כתולעת, דוד המלך ווען ער האט געלערנט תורה האט זיך געמאכט ווייך ווי א תולעת, האט זיך געמאכט א גארנישט. יעדער קען רעדן, יעדער קען פרעגן, כאילו גארנישט. אבער בשעה שיוצא למלחמה, זאלסט נישט מיינען דאס איז געווען זיין טבע, אה, עפעס א שוואכער מענטש, אה, טרעטן אויף אים, מאך מיט אים. ניין, זאלסטו וויסן, בשעה שיוצא למלחמה, היה מקשה עצמו כעץ, האט ער זיך פעסטגעהאלטן אזוי ווי א שטיק האלץ. ווי דער פסוק זאגט ווייטער, על שמונה מאות חלל בפעם אחת, וואס מיינט עס? שהיה זורק חץ, האט געווארפן א פייל, און מפיל 800 חלל בפעם אחת, און מיט דעם האט געקענט הרג'נען 800 מענטשן אויף איינמאל, אבער והיה מתאנח על מאתים, ער האט נאך אביסל געטרויערט אויף דעם וואס האט 200 מענטשן נישט געקענט הרג'נען, דאס הייסט ער וואלט געוואלט קענען הרג'נען טויזנט, און למעשה האט נאר געקענט אנכאפן 800, און דאס האט אים געשטערט. ווי זעה איך אז מ'קען אנכאפן טויזנט, דאס הייסט מ'קען הרג'נען טויזנט מיט איין פייל, דכתיב, איכה ירדוף אחד אלף, זעה איך פון דארטן אז ס'איז שייך אז איינער זאל קענען נאכגיין טויזנט, יעצט הגם דארט איז עפעס פארקערט אז די גוים נאכלויפן, נאר דעם געדאנק דאס זעה איך פון דארטן, איז פון דעם האט עס אביסל געדראסן, איך קען נאר הרג'נען 800 אויף אמאל, וואלט געדארפט קענען צוקומען צו טויזנט. יצאה בת קול ואמרה, די בת קול האט אים געזאגט, רק בדבר אוריה החתי, וועגן די מעשה מיט בת שבע, דורך דעם, דאס איז דאס איז א שטיקל עונש פאר דיר, און דורך דעם וועסטו נאר קענען, אדער קענסטו נאר הרג'נען 800 אויף אמאל. און פון דעם זאלסטו וויסן, באמת, טאקע וואלט מען קענען מאכן טויזנט, נאר דו, וועגן דיין עבירה, זאלסטו וויסן, קום איך נאר צו צו 800. איז וועגן דעם זאגט די גמרא למעשה, ווייטער זעה איך דא אין נזיפה, וואס מיינט נזיפה? דאס איז פאר איין טאג, ווי מ'האט דא געהאט געברענגט די אלע מעשות, און שפעטער זעט מען אויך די גרויסע גדלות פון דוד המלך, ווער איז געווען, פון איין זייט די גרויסע שפלות, און פון איין זייט די גרויסע שטארקייט ווער איז געווען.